warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Hadirin wal hadirat, jamaah salat subuh Masjid Nurul Anwar yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, puji syukur selalu kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selalu memberikan kepada kita kenikmatan baik lahir maupun batin. Dan nikmat yang paling utama adalah nikmat iman, nikmat Islam, dan nikmat sehat, serta umur yang panjang, sehingga kita bisa berjumpa dan bertemu di bulan suci Ramadan 1446 Hijriah ini. Mudah-mudahan segala amal ibadah kita di bulan suci Ramadan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Salawat serta salam selalu tercurah kepada keharibaan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para keluarga beliau, sahabat beliau, dan kepada para pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, hari ini kita sudah memasuki puasa di hari yang ketiga. Yang sempat pada Jumat malam Sabtu kemarin, banyak nang bulikan ke rumah. Termasuk juga sinilah. Kada apa-apa. Itu karena kelambatan mehadangi pengumuman. Tapi alhamdulillah banyak haja nang babulik. Ada jua nang kada babulik, tiwas ja kelambatan. Nah, itu sebuah fenomena yang unik, dalam artian bukannya pemerintah itu galai menentukan 1 Ramadan, tapi mereka penuh kehati-hatian. Penuh kehati-hatian supaya jangan sampai tersalah. Karena ganal pertanggungjawabannya menentukan hilal tersebut. Jadi diharap kita sabarataan bersabar dan bisa membijaksanainya. Itu kalau misalkan terjadi kesalahan pun tanggung jawab pemerintah. Nah, kalau ganal tanggung jawabnya, kada gampang-gampang menanggung sabarataan se-Indonesiaan. Jadi mereka perlu kehati-hatian dan kada sembarang orang juga yang ikut dalam penentuan sidang isbat tersebut. Ahli-ahlinya tekumpulan sabarataan. Jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam kitab Nasaihul Ibad li Syekh Nawawi Al-Bantani, Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain, amin. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الأمهات أربع، أم الأدوية، وأم الآداب، وأم العبادات، وأم الأماني. فأم الأدوية قلة الأكل، وأم الآداب قلة الكلام، وأم العبادات قلة الذنوب، وأم الأماني الصبر. Pangkal segala sesuatu itu ada empat perkara. Yang pertama yaitu pangkal obat. Yang kedua pangkal adab atau akhlak. Yang ketiga pangkal pengabdian, yaitu ibadah. Dan yang keempat adalah pangkal cita-cita. Adapun pangkal obat ialah mengurangi yang namanya makan. Jadi bila orang yang sedikit makan, sehat tuh, lincah tuh inya, nyaman tuh awak nih begarak, dan inya kada pengoler dalam beribadah. Contoh aja di bulan suci Ramadan ini, kita dilatih, digambleng untuk bisa menahan lapar dan haus dari terbit pajar sampai terbenam matahari. Bagi yang memiliki penyakit asam lambung atau maag, jangan merasa khawatir, jangan merasa takut kalau-kalau kambuh maagnya bila menjalani puasa. Setelah dikonsultasikan dengan dokter, ternyata lambung itu justru akan sehat kalau dibawa puasa. Asalkan jangan lupa basahur. Makan sahur, kemudian makan kurma. Itu akan mengistirahatkan. Jadi istirahatnya akan merestart ulang. Mun HP itu ada kalau bila kita micik berendam, tulisannya restart, merestart ulang. Jadi ringan pulang inya, nyaman pulang. Dan itu akan membawa kepada kesehatan. Rasulullah sendiri menyedikitkan makan sidin. Bukan berarti sedikit ini kada tapi makan, akan tetapi pas sesuai porsinya. Bila sudah merasa kenyang, selesai. Makanya tubuh Rasulullah itu kada terlalu lamak dan kada terlalu kurus. Mohon maaf, mun ada pas nang lamak atau nang kurus. Cuman ini menggambarkan Rasulullah proporsional banar sidin. Tinggi banar kada, randah banar kada, pas. Makanya sidin itu di dalam Maulid Ad-Dibai, dada sidin itu bidang, tubuh sidin itu kokoh, kurus kada, lamak banar kada. Dan sidin lebih daripada umur 50 tahun masih bisa memimpin perang. Kada gampang-gampang memimpin perang, harus perlu fisik yang prima, perlu kekuatan. Karena dalam keseharian sidin makan itu bukan tujuan utama, kada maulah kanyang banar, akhirnya koler segala sesuatunya. Baibadah koler, bagawi rasa koler, asa handak guring aja tarus. Amun talalu kurus pulang, diremehkan orang-orang kafir pulang, kada takutan buhannya melihat, kada gentar. Dan Rasulullah pun rajin orangnya olahraga. Rajin. Dalam keseharian tu aktivitas sidin ni luar biasa. Lebih sibuk daripada seorang presiden. Maurusi umat siang malam. Amun presiden malam masih kawa guring. Amun Rasulullah sedikit guring memikirakan umat haja. Sampai sidin ketika sakratul maut pun umat haja nang dipikirakan. Iya kita ngini nah sabarataan. Kayapa nasib umatku, jar sidin, kayapa nasib umatku. Kadada sidin mikirakan anak bini sahabat nang terdekat pada waktu itu, kadada. Ummati, ummati, ummati. Sayangnya Nabi lawan kita, padahal belum betamu lawan sidin. Itu aja yang diurusi Rasulullah siang malam dah, 24 jam, hampir kadada istirahat sidin. Tapi tetap prima. Minuman sidin susu, susu unta, susu kambing. Makanya ketika ada jamaah umrah atau haji itu, banyak yang handak minta bawa minum susu di peternakan onta langsung. Nah, imbah diparah, langsung diminum. Banyak yang kaya itu, itu gasan obat. Tapi yang anehnya, ulun pernah dititipi jamaah di WA, "Ustaz, jar, kawakah ulun betitip?" Jar ulun, "Titip apa?" "Bawaakan kamih unta," jar. Nah, jar ulun ngini gimam. Mancari kamihnya ngini nang ngalih. Kadada urang bejual kamih ngintu, kecuali ke peternakan mananai seurang. Itu gin ngalih membawanya ketika di bandara. Dikira urang cairan napakah ngintu, sakalinya kamih unta. Gasan apa jar ulun? Gasan ubat asma kayaknya, napakah semalam tu disambat. Kan ada haja nang macam-macam jar ulun, mohon maaf ulun kada kawa janji karena itu ngalih cariannya dan baastilah waktunya tulak ke peternakan onta. Itu pun harus menanai. Tu gin kena inya bingung bubuhan nang Arabnya, maapa mencari kamih unta inya. Walau ulun nang supan kena. Macam-macam haja. Amun susunya oke. Banyak orang bejual, kada mesti harus ke peternakan onta. Banyak aja bejualan di luar sudah. Nah, jadi orang yang mendawamkan puasa seperti puasa Ramadan disambung lagi dengan 6 Syawalnya, disambung dengan Senin Kamisnya, bahkan ada yang di antaranya mengamalkan puasa Nabi Daud. Puasa Nabi Daud tu nang kaya apa? Yang bahalat hari, hari ini puasa, esok kada. Isuknya puasa pulang, isuknya kada. Jadi bahalat hari itu pang. Sampai satahunan. Ini ngalih mencari orang ini. Insya Allah orang nang mendawamkan puasa Nabi Daud tu sehat walafiat. Umurnya pun panjang. Rezekinya nyaman. Segala hajatnya dikabulkan oleh Allah. Bahalat hari. Kecuali di bulan Ramadan, hanyar inya parai dalam setahunan tu. Kena imbah tuntung Ramadan, baasa pulang, puasa Nabi Daud pulang. Orang yang menuntut ilmu pun bagus mengamalkan puasa Nabi Daud. Ada di antara kawan ulun yang mengamalkan puasa Nabi Daud, dasar bagus nilainya, otaknya dasar cerdas, pintar orangnya, nyaman, beberkah kehidupannya. Tapi pang menjaganya itu harus penuh kesabaran karena bahalat ari, sehari sahur, sehari kada. Itu kadang-kadang mun kita kada terbiasa bisa luput, bisa kada terbangun lah karena bahalat-halat. Hari ini puasa, isuk kada. Isuknya puasa, isuk kada pulang. Jadi itu adalah merupakan obat dalam mengurangi makan. Dan pangkal adab ialah berbicara yang wajar dan sepantasnya. Jadi orang nang berbicara dengan wajar dan sepantasnya ini nyaman diparaki, nyaman dikawani. Karena kada bakalan beefek ke kita. Tapi bila orang yang katuju menyambati orang, yang lantihnya kada ketolongan, nah ini maka am ngalih kita memaraki orang yang seperti ini. Karena imbah kita bajauh dari inya, otomatis kita pasti kana sambatnya dah. Hanyar imbah bulik di hadapan nai baik, imbah kita bulik kita nang sambatinya. Bolehkah kita itu menjadi orang nang katuju bepandir? Boleh. Rasulullah suka berbicara, tapi berbicara hal yang positif, berbicara kalam-kalam hikmah. Dalam sehari itu inya bisa menjaga pamandirannya ini supaya jangan sampai menyakiti hati orang lain, baik secara langsung atau tidak langsung. Kayapa maksudnya yang langsung atau tidak langsung? Bilanya langsung bahadapan tuh menyariki orang, atau bahadapan menghina orang, atau bahadapan menghardik orang. Amunnya kada langsung, ya menggibah di belakang tadi. Imbah kita bulik, hanyar disambati. Itu menggibah ngarannya. Yang namanya gibah ini bila inya bujur dikisahkan, disebarluaskan, itu gibah. Tapi bilanya kada bujur, jatuhnya ke fitnah. Maka ini ngalih banar pertanggungjawabannya bila kada minta rela lawan orang nang disambati tadi, dosanya itu ngalih diampuni. Nauzubillahi min dzalik. Maka hidup kita ini sementara aja, kadada nang sampai ribuan tahun tuh kadada lagi. Itu para nabi dan rasul nang bahari aja. Wahini umur 70, 80 gin syukur sudah, panjang dah tuh, banyak bonusnya. Banyak nang anum-anum bedahulu wahini. Jadi kalau mempertanggungjawabkannya itu nah nang ngalih. Bila sudah meninggal dunia, kada kawa lagi handak bangkit dari kubur, jadi hantu banar ai bangkit dari kubur. Kadada ampunannya lagi, siapa nang menolongi? Kawan di higa mengatuk ke kamar di subalah, ya sama aja jua, aku gin kana hambat jua ja. Napa ada lagi, sama aja masing-masing sudah. Kada kawa bangun lagi, kada kawa apa-apa lagi, menyesal ai lagi. Nah, mumpung kita masih hidup, diberikan umur yang panjang, diberikan kesehatan, bisa beribadah, kita perbaiki diri kita. Kita sudahi segala sesuatu yang kada baik yang telah lalu. Menjadi hamba Allah yang diridhainya, menjadi hamba Allah yang bertaubat di jalannya. Dan pangkal ibadah ialah menjauhkan diri dari dosa. Kada kawa kita baamal soleh nang banyak, maulah pahala yang banyak, minimal, minimal kada maulah dosa. Minimal kada maulah dosa. Ya kada kawa pang kita setiap hari itu kada lepas dari dosa dan kesalahan. Tapi jangan berbuat dosa nang ganal. Mun nang halus tadi, nang tasalah, nang takhilap itu kada kawa dipungkiri. Karena al-insan makanul khata wan nisyan. Yang ngarannya manusia itu tempatnya salah dan khilaf. Tapi usahakan agar diri kita ini jangan berbuat salah. Makanya Rasulullah itu mengajarkan dalam kitab Riyadhus Shalihin, sidin nih mencontohakan setiap hari Rasulullah itu beristighfar. Ada beberapa riwayat. Riwayat yang pertama itu 80 kali Nabi beristighfar. Riwayat nang lain ada yang 100 kali. Bahkan riwayat yang lain juga ada yang 70 kali. Artinya apa? Rasulullah yang maksum, yang terpelihara dari dosa, yang parak banar lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala pun beristighfar. Itu mengajarkan kepada kita yang tempatnya salah, khilaf, dosa selalu menghinggapi di diri kita ini, dosa di pikiran, dosa di mata kita. Apalagi di dunia medsos sekarang, ya Allah ya Rasulullah, ngalih banar manahani, nang bekupiah gin tepacul kupiah. Amun nang berseleweran di Facebook, di TikTok, di Instagram, binian nang seksi-seksi aduhai sabarataan, maka bungas-bungas urangnya, ya Allah, bungas pada di rumah pulang, saraba langkap. Dilihat bedosa, kada dilihat sayangnya. Membuliki pulang nah, bah manu HP, scroll ke atas, melihat nang kaya itu, bebulik pulang bahasa. Baning banar barangnya, kaya apa? Nah, itu termasuk dosa yang ada di mata kita. Dosa yang ada di talinga kita, dosa yang ada di mulut kita, dosa yang ada di hati kita, paling banyak nih di hati. Kita kawa menahan di muntung, di hati pulang dihantam iblis. Takabur pulang di situ. Sombong pulang di situ. Ujub pulang di situ. Merasa diri nang paling baik, merasa diri nang paling saleh, merasa diri nang paling rajin salat berjamaah di masjid, merasa diri yang paling rajin duduk di majelis taklim, di situ pulang hantamnya. Merasa diri nang paling sugih, mun kada aku, nah, mun kada aku, kada bakalan sukses acaranya. Mun kada nang tuha ngini, nah, keakuan itulah yang membuat kita sombong, sedikit atau banyak maginnya ai. Sebiji zarrah pun yang ada kesombongan dalam hatinya, gugur amal ibadahnya. Maka dari itu Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddinnya, hinakan dirimu, puji orang lain. Itu melatih hati kita, menriyadhahkan hati kita seperti itu supaya selamat dari penyakit hati. Hinakan diri, melihat orang yang lebih tua, kita anum nih, melihat orang nang lebih tua, ma ya Allah, untungnya sidin diberikan umur yang panjang, diberikan kesempatan untuk bertaubat di jalan Allah. Baik sidin, mun ulun ni napa da nang anum ngini, masih hanyar hidup, amal gin masih kada banyak, dosa dan maksiat maka banyak, itu menghinakan diri. Melihat pulang kita ni tuha, orang anum, ma untungnya nang anum ngini, baiknya sudah mau sumbahyang, seorang ni napa ada, bahari, ma ya Allah banyaknya dosa dan kesalahan. Wahini memperbaiki diri ai lagi begamatan. Untungnya inya hakun inya salat berjamaah mulai di anum, mun aku setarnya mulai umur 50 haja. Inya anum sudah salat berjamaah, sudah rajin hadir di majelis ilmu. Hinakan diri. Puji orang lain. Ada melihat orang nang sakit daripada kita, mungkin inya sakit di dunia, tapi di akhirat kena dikayakan oleh Allah, dan hatinya lebih bersih daripada saya. Saya yang banyak harta, yang punya mobil, yang punya rumah mewah, ini belum tentu kawa mempertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan inya, apa yang dipertanggungjawabkannya? Nyaman inya, ringan. Nang camuh ngini, mohon maaf, sudah miskin, kada panyumbahyang, besesambat urang, rajaki kada tapi datangan, hatinya harat pulang, sombong. Allahu Akbar. Ngini jar Rasulullah dalam hadis, bukan jar ulun lah, orang nang paling rugi dunia akhirat dah. Sudah miskin, sombong jar sidin. Jangan sampai nang kaya itu. Ini hadis Rasulullah nih, sudah miskin sombong, ini paling bahlul manusia ngini sudah. Orang tahu diri, tahu diri. Baik inya miskin, baik inya sugih, baik keadaan kaya apapun, tetap inya kepada Allah ikhlas beribadah. Legowo inya dengan ketentuan-ketentuan yang Allah berikan kepadanya. Walaupun sehari dapat duit kulihan 20 ribu, 50 ribu, itu paling banyak 50 ribu, syukuri. Dan istrinya pun harus bersyukur jua. Jangan ketika laki sampai ke rumah, mohon maaf jar, seiniannya dapat hari ini nah 50 ribu. Ngini aja kah? Mayu ke mana? Iwak sekilo 30 ribu. Barasnya larang pulang. Kada cukup. Harusnya yang seperti itu kada usah diucapkan di hadapan laki yang sedang uyuh. Uyuh inya becari dalam sehari itu, itu aja yang didapatkan. Harusnya si istri itu bila inya dapat laporan dari laki ini, ini saya ini aja dapat nah 20 ribu aja sehari ini. Sepi hari ini. Alhamdulillah abahmu ai. Syukur jua dapat daripada kada sama sekali. Ini ai yang kita syukuri. Kaya apa pang lagi? Mudahan besok lebih banyak bah lah. Nah, harusnya seperti itu. Laki pun ketika datang damai hatinya. Didorong dengan doa istri seperti itu, besoknya inya tambah semangat, bangkit adrenalinnya untuk giat dalam berusaha. Jangan didownkan, jangan dihancurkan mentalnya. Coba ha, amun sudah kada disyukuri kaya itu, mantah laki itu becari isuknya, kada semangat lagi. Malah rezeki itu besurut jadinya, kada tebukaan. Doa istri, dukungan istri kepada suami itu luar biasa, mustajabah doanya. Doa bini lawan laki. Bila laki itu turun, kada usah gin bepadah-padah, angkat tangan pian, sumbahyang pang dahulu, sumbahyang isyraq atau sumbahyang duhanya, berdoa lawan Allah, ya Allah, berikan rezeki yang banyak, yang deras rezekinya mengalir kepada suamiku dalam mencari nafkah untuk kami sabarataan. Doakan inya. Jadi suami itu berangkat kerja diiringi dengan doa istrinya, banyak tuh rezekinya. Kuncinya di situ. Kedamaian, ketenangan, kesabaran, dan jangan sampai di hati ini merasa tertutup terus dari rezeki ini, jangan. Itu sugesti yang salah. Kita sugestikan, imbah bangun guring itu, aku sehat, aku panjang umur, banyak rezeki. Segala urusan dimudahkan. Kaya itu. Berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nyaman tuh. Lalu tebukaan, sugesti tebukaan. Segala sesuatu nang tertutup di diri kita, aura-aura nang tertutup tadi tebukaan inya. Dengan sugesti yang seperti itu saja. Penuh keyakinan. Kenapa? Ana inda zanni abdi bi, sesuai dalam hadis qudsi, aku itu, jar Allah, sesuai prasangka hambaku. Apa itu prasangka? Sugesti keyakinan kepada Allah. Dan pangkal cita-cita ialah sabar. Orang nang punya cita-cita itu harus menjalani kesabaran. Misalkan inya handak menjadi PNS, lulus S1 misalkan, aku harus selesai nih, berapa tahun, 4 tahun misalkan kuliah. Itu inya sabar menjalani proses tersebut untuk menggapai cita-citanya. Aku harus S2, aku harus doktor S3. Itu harus punya kesabaran. Tapi ada cita-cita yang paling luar biasa dimuliakan oleh Allah. Apa? Cita-citanya ingin menjadi kekasih Allah. Itu cita-cita nang paling tinggi sudah. Kada ada lagi nang lebih daripada itu. Beruntung banar tuh kalau sampai kita bercita-cita ingin menjadi kekasih Allah tuh, beruntung banar. Berarti usahanya itu ada nanti. Karena inya sudah menggantungkan cita-cita tadi menjadi kekasih Allah nang kaya apa? Oh, perbuatan keseharian, amal-amal soleh digawi sabarataan, dosa dihindari. Itu hari-hari itu menjadi hamba Allah nang beriman, nang bertakwa tarus. Inya handak mendapatkan cinta Allah tadi. Sampai inya meninggal dunia, subhanallah. Itu orang-orang langit pada turun menyambut kedatangan rohnya. Karena cita-citanya ingin mahabbah kepada Allah, ini cita-cita nang paling tinggi sudah, nang luar biasa. Kada perlu batitel-titelan sudah. Kalau masalah titel itu hanya duniawi saja. Tapi kalau sudah menuju kepada mahabbahnya Allah, dunia akhirat akan mengejar dia. Kalau titel itu dunia saja yang mengejar dia. Tapi kalau sudah mahabbah kepada Allah, dunia akhirat manuntii inya. Lihat, ulun ingat ajaran Abah Guru Sekumpul ini yang terakhir. Waktu itu bab mahabbah dalam kitab Ihya Ulumuddin. Sebelum ulun berangkat ke Mesir dulu sempat belajar lawan sidin di kitab Ihya Ulumuddin bab mahabbah yang terakhir kali ulun belajar itu. Subhanallah, luar biasa nyaman banar ketika sidin menyampaikan ilmu tentang mahabbatullah itu. Sambil mendabit kitab Ihya Ulumuddin, sidin menjelasakan. Bahkan sampai ulun teguring-guring, mengantuk banar. Imbah asar pang itu. Jadi bila orang sudah sampai ke makam mahabbah, seluruh isi dunia dan akhirat anggitnya sudah. Dan inya kada bakahandak lagi. Nang kaya itu tuh, nang dikehandakinya itu Allah Ta'ala aja lagi. Saking nyamannya, saking nikmatnya nih. Kada ada bakahandak lain lagi. Dibarii amas, dibarii ini segala macam. Dak, kada beliur lagi. Imam Ibnu Hajar Al-Haytami hidupnya tuh miskin aja. Sampai istrinya ini banyak berkeluh kesah. Oh, bahasa kita nih. Bah, adakah duit? Ulun handak umpat jua mandi nang kaya urang di situ tuh nah. Tempat pemandian bebuhan konglomerat berataan. Hari-hari nang kaya itu betagih, hadang dulu jar sidin, aku handak mancariakan duitnya. Dikumpulakan, kada tekumpul jua bayar nang karcis masuk tuh. Badoa pang minta lawan Allah, pian kan rajin baibadah nih, supaya kita nyaman rajaki. Ayu ha, jar sidin, hadang. Aku sumbahyang sunat dulu. Basumbahyang sunat, umpati aku jar sidin. Ke sumur Zam-Zam. Sumur Zam-Zam. Ambil sidin ember, ditimba sidin sorang. Diangkat, apa yang terjadi? Bukan air Zam-Zam yang diangkat ke atas, tapi duit kepingan emas langsung yang naik. Nah, jar sidin, cukupkah gasan ikam? Kada cukup, jar bininya. Dicabuk sidin pulang, timbai pulang ke bawah, naik duit kepingan emas pulang. Cukupkah, jar sidin? Belum cukup. Sekali lagi. Timbai pulang, naik, ngintu pulang nang keluar. Cukupkah? Cukup. Oke, jar sidin. Kaini, ada pilihan. Ikam silakan ambil sabarataan duit kepingan emas ini, bawa bulik ke rumah. Tapi bukan ke rumahku, ke rumah orang tuamu langsung. Yang kedua, ikam kada maambil ini, tapi buliknya ke rumahku, jar sidin. Pilih. Amun kaitu, jar bininya, dua imbir haja gin. Saimbirnya bulikakan. Tatap, jar sidin, bila ikam maambil nang dua imbir ngini, buliknya ke rumah orang tua ikam. Bila ikam kada maambil sama sekali, ke rumahku. Amun kaitu, saimbir haja. Nah, binian kaitu. Mudilnya tu hijau bila melihat emas di hadapan nih. Sabuting lagi. Saimbir haja kaya apa? Tasarah ikam, ikam handak maambil, silakan. Aku kada mangaras, aku ikhlas haja, jar sidin. Amun kaitu, saganggam barang. Saganggam barang. Di hadapan mata sudah, kaya apa? Hidup sakit, dapatnya emas nang bakeping-keping kaitu. Saganggam barang. Bawa bulik, jar sidin, tapi bulik ke rumah orang tua ikam. Aku kada perlu itu. Ayuha, amun kaitu, jar, ulun kada handak amas ini barataan. Bulikakan ka sumurnya dan ulun umpat pian. Alhamdulillah, jar sidin, baisi istri nang salihah. Taatnya lawan laki, kada tergiur dengan masalah duniawi. Jakanya handak tu sidin, sudah am. Han, hidupnya orang zuhud aja, biasa saja. Mun handak ha, jadi berataan, yang tinggal timba aja lagi, sugih am. Paling sugih sakotaan pada waktu itu. Dan beliau memang seorang waliullah. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا حي يا قيوم، يا إلهنا وإله كل شيء، إلها واحدا لا إله إلا أنت. اللهم طول أعمارنا على طاعتك وعلى دينك وعلى سبيلك وعلى دعواتك وعلى كل حال، وصحح أجسادنا واقض حاجاتنا وأكثر أموالنا وأولادنا وحبب للناس أجمعين، وتباعد العداوة كلها من بني آدم عليه السلام. ربنا يسر لنا أمورنا في أمرنا رشدا. اللهم يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا بحق محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليك سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. اللهم